Kita melewati beberapa mobil. Bahaya, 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 bahaya. Wow, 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 wow. Sepertinya banyak kawan-kawan di Pasar Ramadan ini. Aduh. Di bakso bakar Anugrah biar tidak hujanan. Saya menceritakan tempat takjil. Saya berada di titik di mana tempat orang berjualan. Halo guys, jumpa lagi bersama saya di channel YouTube Ramses Sutagol SMA. Rencananya hari ini saya akan laksanakan kegiatan yaitu untuk menelusuri ke Bukit Barisan, tepatnya di hari pertama puasa di tahun ini, tahun 2023. Tapi karena melihat cuaca yang sekarang tidak mendukung, maka rute atau aktivitas pada sore hari ini akan saya laksanakan untuk melihat situasi dan kondisi apa saja nanti di puasa pertama yang dilaksanakan oleh masyarakat di wilayah Kota Pasir Pengerayan, di mana Kota Pasir Pengerayan adalah ibu kota kecamatan, yaitu Kecamatan Rambah, Kabupaten Rokan Hulu, ya. Jadi tentunya saya akan laksanakan keliling nanti. Salah satunya di sini kabarnya memang di Kota Pasir Pengerayan ini ada beberapa tempat, yaitu seperti Pasar Ramadan. Tentu pasar ini dikerumuni atau dikunjungi oleh masyarakat yang nanti rame-rame ke sana untuk melihat takjil-takjil apa saja nanti yang ada di Pasar Ramadan tersebut. Tentunya dengan kondisi cuaca yang seperti ini akan memungkinkan pasar tersebut ramai atau tidaknya. Bagaimana keseruannya? Saksikan terus perjalanan di channel YouTube Ramses Sutagol SMA. Oke. Helm ini nanti akan saya pakai. Nih, contohnya. Dan GoPro letaknya di atas helm. Ya, memudahkan untuk melihat situasi di perjalanan. Biasanya saya memakai Honda Trail. Ini Honda Trail. Yang biasa saya gunakan untuk melaksanakan perjalanan di konten ini, ya. Tapi karena cuaca tidak mendukung, saya harus coba nanti Honda NMAX saja, ya. Dan ini Honda jadul. Ini biasa saya sebut Honda jadul. Honda ini jadul dengan Honda Trail saya ini hampir sama tujuannya, cuman beda angkatan. Ini angkatan pertama dan ini angkatan kedua, ya. Saya bingung yang mana yang harus saya gunakan. Apakah Trail jadul, Scoopy atau NMAX, ya. Untuk melihat situasi hari ini, sepertinya saya harus gunakan NMAX. Ya, NMAX ini memudahkan untuk di perjalanan nanti karena posisinya agak besar dan bannya pun agak lumayan mudah untuk dijalankan di sekitar aspal ini. Cuaca mulai hujan. Tentu akan seru melihat di bulan puasa pertama menggunakan GoPro dalam perjalanan menelusuri Kota Pasir Pengerayan. Oke. Ini puasa pertama. Puasa pertama. Saya bersama Yuda. Sama-sama pohon ni yang bang tu. Yo. Antara ini sana dua orang. Ini kotanya cukup sibuk karena lampu merahnya mati. Iya. Oke. Wow, ada Uli. Posisi kamera aku itu.
puasa pertama ini seru sebenarnya, karena kebetulan di bulan puasa pertama ini kami akan coba menelusuri kota Pasir Penggarayan, karena di kota Pasir Penggarayan ada beberapa titik tempat orang jualan takjil. Salah satunya di ibu kota Pasir Penggarayan ini, di Pasar Lama. Kebetulan saya jumpa dengan rekan saya, ini Umri namanya nih. Dia berteduh, tapi saya coba tidak untuk berteduh, dan ini saya akan coba melihat takjil apa saja nanti yang ada di dalam. Oke? Ada lah. Sip. Iya. Hah? YouTube. Apa yang itu, Kak? Kampus Pakal. Ada stikernya, Bang? Nggak ada.
seru. Ini hari hujan di pasar Ramadan. Oh, rumah boleh kan? Keluar lah. Kas. Banyak kawan-kawan di pasar Ramadan ini. Aduh. Ada rumah-rumah. Kita dapatkan beberapa takjil. Takjil ini nanti akan kita bawa dan kita makan untuk berbuka puasa. Takjil di puasa pertama ini kita dapatkan 2 gado-gado, kemudian 2 bubur dan beberapa gorengan dan kue, ya. Tentu ini baru titik pertama. Titik selanjutnya kita akan coba mengelilingi kota Pasir Pengrayan untuk melihat apa saja keunikan di puasa pertama, tepatnya di bulan suci Ramadan. Oke? Cat. Aman Cat. Tidur lagi Cat. Ah, tidur go. Ah, kat tempat kata lu di atas. Sini GoPro di atas, mana kata? Masa lagi bang? Itu lah GoPro di atas mah. Awan dari mobil Cat. Ini nampak. Oh. Ini tahu je dong. Okey. Betul di sana Pak, selebar tahu je dong. Lambat Yud. Beberapa titik di lokasi ibu kota ini hujan, ya. Kita melewati kayaknya kita salah jalan ini. Beberapa hari lalu sempat banjir. Sungai ini sempat banjir dan meluap, menimbulkan kebanjiran di pusat ibu kota Pasir Pengrayan. Ini dia. Hati-hati jatuh. Ada yang selengser.
bahaya. Bias lenter. Wow. Meskipun di hari pertama ini hujan, tapi tidak memberikan lelah kepada masyarakat untuk mencari takjil. Nah, ini yang uniknya. Kita bisa lihat keramaian beberapa titik kota-kota lain ini unik dengan kendaraan roda 4 dan roda 2, dan mereka melewati pakai payung lagi. Payung. Sanggup mereka pakai payung, jalan-jalan. Yang paling tanggungnya saya lagi, saya pakai payung kehujanan. Oh, ini kita melewati jalan protokol, dan ini kabarnya kemarin hujan lebat dan air batang itu meluap. Wow, kita melewati beberapa bibir. Bahaya. Wow. Sepertinya hanya kami saja yang melewati ini. Wow, belakang. Agak ramai sekali. Macet luar biasa. Wow. Ada kerupuk kayaknya enak di kerupuk ini. Wow, banyak beberapa takjil. Entah jadi takjil. Hah? Oh, ikut dulu. Yang ikut video. Pada itu. Banyak tuh, mereka sakit mulut. Nah, ini gorengan bersama kakak kita. Oke. Kita tutup dulu. Kalau nak ditutup, nanti masuk air ke dalam, basi. Nelo mak makannya itu. Teduh di bakso bakar Anugerah biar tidak kehujanan. Oke, thank you. Dengan posisi hujan bermodalkan 4 takjil. Posisi hujan bermodalkan 4 takjil, saya berada di titik di mana tempat orang berjualan di bulan pertama, hari pertama di bulan suci Ramadan ini. Tempat takjil yang saya beli, ya. Di belakang saya ini penuh dengan keramaian roda 4 karena memang jalan agak menyempit ya. Karena ramainya di sini dan posisi hujan. Hujannya berkali.
Dua buah berapa kau? Nah. Ikut dua. Ya. Yang merah semua, yang kuning semua. Yang merah semua, yang kuning semua. Oke, mantap. Oi, bapak hujan-hujan kau membawa dia kau. Oi, gejok nak.